Ali? Ulan rezil herif. Baba, Halil mi dedin sen? Hayır yavrum, öyle demedim. Neye bakıyordun? Yok bir şeye bakmıyordum. Baba ne saklıyorsun sen? Bir şey yok kızım. Baba neyi saklıyorsun? Baba. Tamam yok bir şey. Kızım yok bir şey. Baba. Ver bakayım kızım ver. Tamam. Tamam bir şey yok. Allah kahretsin seni. Öyle mi dedin Ece'ye gerçekten ya? Öyle dedim valla. Niye demeyecekmişim? Beni savunduğun için teşekkürler. Böyle bir şey yapmayacağını biliyordum zaten. Konduramadım yani sana. O Ece'ye benim de bir çift lafım var. Öyle kolay değil o işler. Kim bu? Oğlum. Bakalım. Tahir amca. Çekil. Baba lütfen yapma. Tahir amca. Başlatma lan Tahir amcandan. Kızım bu seni nasıl kandırdı? Ha? Söyle bana. Kim bilir kaç tane genç kızın hayalleriyle oynadı, onlarla evleneceğim diye kandırdı. Seni hangi süslü laflarla kandırdı? Ha? Benim kimseyi kandırdığım yok. Ağır konuşuyorsunuz. Ya baba o fotoğraflar gerçek değil. Montaj onlar. Niye onlara inanıyorsun ya? Gerçek değil. Gonca, hadi. Hadi. Özür dilerim. Ama gelmiyorum. Ben bugünün geleceğini gayet iyi biliyordum, biliyor musun? Hep şöyle söyledim kendime. Ben kızımın yanında olacağım. Kimi getirirse, yolsuz da getirse, çulsuz da getirse yanında olacağım. Çünkü onun kaderi Gülümser'inki gibi olmayacak. Ama şimdi kendi katilin olacak adamı getirip koydun benim önüme. Aşığım diye. Şimdi ben sana ne diyeyim, ha? Senin sonunu getirecek adama ben damadım mı diyeyim, ha? Ben seni nasıl teslim edeyim ona? Ben çoktan kalbimi teslim ettim. Allah yolunuzu açık etsin. Ben artık hayatında yokum. Tahir amca. Tahir amca dur. Çık. Önümden çekil. Bakın başka herhangi biri beni böyle itip kalksaydı, siz Gonca'nın babası olmasaydınız, başka biri bana böyle hakaretler etseydi, bir de üstüne şamar atsaydı, ben bunlara böyle eyvallah demezdim. Benim neler yapabileceğimi biliyorsunuz. Ben bunların hiçbirini yapmıyorum. Size olan sonsuz sevgimden ve saygımdan. Tamam hadi. Ne yapacaksın? He? Ben de sana bir şey yapmıyorsam Gonca yüzünden yapmıyorum, tamam mı? Ya evet işte Gonca yüzünden, Gonca'nın hatırına her şey. Ne olursunuz beni kendinizden anlayın. Ben bu dünyada Gonca'ya zarar verecek en son insanım. Sizin için ne kadar önemliyse benim için de o kadar önemli. Gonca'nın katili olacaksın diyorsunuz ya. Söylenecek laf mı bu? Ne olursunuz bir kendinize gelin artık. Bir durun, nefes alın. Hata ediyorsunuz. Çekil. Çekil önümden, bir elimden bir kaza çıkacak, çekil. Halil Bey. Böyle acil buluşmamız gereken konu neymiş çok merak ettim doğrusu. Ben bu fabrikadaki yani Atabey Holding'deki hisselerimi satmak istiyorum. Doğru mu duydum?
Evet. %5 hissem var. Her parada anlaşırsak uygun bir meblağı size bırakmak istiyorum. Para konusunda anlaşabileceğimizden eminim. Yalnız ben bir an önce bitirmek istiyorum bu işi. Tabii, tabii. O zaman hemen ayrıntıları konuşup imzaları atalım. Bu anlaşmanın iki taraf için de çok hayırlı olacağından eminim. Benim için hayırlı olacağı kesin. Bu parayı alınca defolup gideceğim buralardan. Bazı şeyler için geç oldu ama bundan sonrası güzel olacak. O gayya kuyusu aileden de o karım demeye hicap duyduğum kadından da kurtulacağım böylelikle. Anlaşırsak çözeriz. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, nedem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben? Yüce dağ başından aşırdın beni, nedem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz göğnün bende yoktu, nedem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben? Güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözlerim. Hakikattir bu sözlerim. Tahir amca, aradın hemen gel diye kalktım geldim. Otur gel. Bak, ne beni yor, ne kendini yor, tamam mı? Unut. Gonca'yı unut. O beni de, arkadaşlarını da unutmuş. Varsa yoksa o.
Toprak denilen çocuk. Tahir amca. Olmaz öyle. Kalk gidelim. Dayanalım kapısına toprağa. Hemen. Bakma öyle ya. Ne yapacağız yani kurtarmamız lazım Gonca'yı onun elinden. Sen görmedin. Nasıl baktığını ben gördüm. Ben gördüm. O Atabeylerin oğluna kendini siper etti, siper. Şimdi ona deseler ki işte bak bu yol, işte bu yol senin yolun. Gösterseler. O yol böyle ateşten olsa kül olurum yine o yoldan geçerim der. Ne yapacağız? Yani elimiz kolumuz böyle bağlı mı oturacağız? Ben dönüyorum artık İstanbul'a. Bak, sen de kendine kötülük etme. Tamam mı? Sen de dön. Güzel seni çok özledim. Allah'a emanet ol. Hayır amca. Yol gözleri hakikattir bu sözleri. Oturun. Oturun lütfen. Hoş geldiniz. Ne zamandan beri içiyorsunuz siz? Gonca, ya kızım hançeri şuraya soktuğundan beri. Ya ben gidiyorum. Yani temelli. Size bir Allah'a ısmarladık demek istedim. Aniden neden böyle bir karar verdiniz ki? Yani vardır elbet bir bildiğiniz ama Bildiğim hiçbir şey yok. Yani ben Gonca beni sever biliyordum. Sevmiyorum. Beni sayar biliyordum ama saymıyormuş. Yani son nefesimde yanımda olur diyordum. Olmayacakmış. Ben Gonca'sız ne yaparım? Nasıl yaşayacağım? Ne uğruna yaşayacağım? kalın o zaman. Kızınızın yanında kalın. O da bilsin kimsesiz değil, sahipsiz değil. Siz giderseniz kim koruyacak onu? O her şeyi göze almış. Benden bile vazgeçmiş. Ben duramam artık burada. Baba. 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 Babam gitmiş. Benim babam gitmezdi ki. Gonca.
Ece, ne beni ne de Gonca'yı bir daha sakın arama. Toprak bir saniye. Toprak Bey, merhabalar. Kulübün işletmecisiyim. Buyurun, konu neydi? Çok alkollü, isterseniz kendisine vereyim. Alo. Alo Toprak, ben hiç iyi değilim. Ben çok kötüyüm. Ben ayakta duramıyorum. Ya bıraksanıza kolumu ya. Alın şu herifi başımdan. Toprak, bak duyuyor musun? Sana çok ihtiyacım var. Ben buradaki adamlardan çok korkuyorum. Lütfen gel bir an önce. Ece, oradan birinden, görevlilerden falan yardım iste. Beni arama. Ya benim burada senden başka kimim var? Kimi arayacağım? Kimden yardım isteyeceğim? Lütfen gel. Lütfen. Tamam, geliyorum Ece. Geliyorum. Düş artık yakamdan Ece, düş. Gel aşkım, gel. Işat alırım. Efendim Arzu. Efendim mi? Arda, bana bu telefonu efendim diye açamazsın. Evinden silahla sürüklenerek çıkmışım. Beni bir merak etmemişsin. Şimdi de kombi servis numarasına cevap verir gibi efendim diye mi açıyorsun gerçekten telefonumu? Ya özür dilerim dersin, arayamadım dersin. Çünkü dersin, bir açıklama yaparsın. Hiç mi merak etmedin gerçekten ya? Arzu, yani hiçbir haber yoksa ben iyi haberdir diye düşündüm. Bak seninle konuşabildiğimize göre, bana sitem edebildiğine göre yanılmamışım. Bir sıkıntı yok yani. Yani en kötüsü mü olması gerekiyordu? Hı? Başıma bir şey mi gelmesi gerekiyordu? Ya Arda, hiç mi düşünmedin? Bir sesini duysaydım belki bana iyi gelirdi. Hiç mi düşünmedin gerçekten? Arzu boş ver şimdi bunları. Ben zaten seni arayacaktım. Yani artık Isparta'dan ayrılıyorum ona haber vermek için. Bir dakika. Anlamadım. Neden, ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Önemli değil olan bir tane. Benim artık burada kalmamın hiçbir anlamı kalmadı. Bir anlamı kalmadı mı? Ya bak eğer İstanbul'a gelirsen gezmeye, tatile falan o zaman görüşürüz. Benim artık kapatmam lazım. Hoşça kal. Arda. Neredesin be kızım? Neredesin be yavrum Canan? Neredesin be güzelim ya? Ne oldu? Buldunuz mu? Toprak Bey'in ofisine bile bakıverdim ama orada da yok. Banyoya, kilere, çatıya, her yere baktık. Dışarı çıkmış olabilir mi? Belki görmemiş olabilirsin. Vallahi ağam, ben sadece bir dakikacık ayak yoluna gidiverdim. O kadar. Nereye gitti bu kız ya? Nereye gitti ya? Aç kızım. Aç be kızım, aç. Hadi aç. Yok, açmıyor. Kaç kere aradık. Telefonlara cevap vermiyor Rıfat Bey. Kaç kez çaldırdık. Sağ ol kızım. Teşekkür ederim. Hadi siz işinize bakın. Ulan Halil, ulan Halil. Bunlar hepsinin başının altından çıkıyor. Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim, öldüreceğim ulan. Rıfat ağam, Buldunuz mu? Fuat Bey geldiler. Sizle görüşmek istiyorlarmış. Fuat Bey mi? Ne istiyormuş? Halil ağamla ilgili çok önemli söyleyecekleri varmış. Halil'le. Tamam, al gelsin. Halil'le. Buyurun Fuat Bey. Rıfat ağa, nasılsın, iyi misin? Geç Bayret'i de Halil'le ilgili önemli haberler varmış. Neymiş söyle onları. Ya bir günde bir hoş geldinle karşıla beni ya. Evet, güzel haberlerim var. Halil Atabey çok isabetli bir karar verdi ve Atabey Holding'deki hisselerini bana sattı.
Ne dedin? Ya Rıfat ağa. Günden güne eriyorsun. Yok oluyorsun. Kaybediyorsun. Ama daha dur. Ben seni satın alacağım. Ne o? Çekmecenden silah alıp beni mi vuracaksın? Ya burası değildi. Halil Bey, yeni hayatınıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Benim için galiba. Evet. Ne zahmet ettiniz, ne güzel çiçekler. Olur mu canım? Ne zahmeti? Ayakta kalmayın, buyurun lütfen. Olur. Pınar Hanım, ya mümkünse banyonuzu kullanabilir miyim? Tabii rahatınıza bakın, burası sizin eviniz sayılır. Hem ne demişler? Mikasa es su casa. Ne? Yani benim evim senin evin. Ha. Birini mi bekliyordunuz? Çin yemeği söylemiştim, o gelmiştir. Ha, Çin yemeği. Bayılırım Çin yemeğine. Sesini çıkartma, sakın kapıyı. Tamam. Bana bak. Dediğini dedin. Defol git artık. Kızımı arıyorum ben. Hadi defol. Ya sinirlenmen çok normal ama ben daha diyeceklerimi bitirmedim. Bir otur. Bu aldığım hisseleri ne yapacağım biliyor musun? Düğün hediyesi olarak Gonca'ya vereceğim. Böylece Gonca senin ortaklarından biri olacak. Pardon. Hem gelinin hem yönetim kurulu üyesi olacak. Yani Rıfat Ağa, Gülümser ablam ve Mehmet abim her gün gözünün önünde olacaklar. Her an nefeslerini hissedeceksin. Git. Git buradan. Defol git. Git. Arda? Neredesin sen yüzünü gören cennetlik? Geldim ama çok fazla kalmayacağım. Babam gitti biliyor musun? Biliyorum. Biliyor musun? Aslında ben sizinle vedalaşmaya geldim. Artık Isparta'dan ayrılıyorum. İstanbul'a dönüyorum. İstanbul'a mı dönüyorsun? Gerçekten mi? Gidiyor musun sen de? Yalnız mı bırakacaksın beni? Babam gibi düğüne gelmeyecek misin sen de? Gerçekten bunu mu soruyorsun? Yoksa dalga geçmenin incelikli bir yolunu mu buldun? Yo öyle. Ne bileyim. Benim yanımda olursun diye düşündüm. Sadece şey. Sen de babam da yanımda olursunuz diye düşünmüştüm. Neyse. Senin için neyse onu yap. Teşekkür ederim her şey için. Gel. Zeyno, görüşürüz.
Gonca, Arda'yla yalnız konuşabilir miyim? Olur tabii. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Sen de. Bir gün önce söyleyemedin mi? Ya, belki birlikte hiç olmazsa vakit geçirirdik. Geçiririz yine. Yani sen kalacak mısın, dönecek misin bilmiyorum ki ben. Sen gel dersen, çağırırsan gelirim. Ben senin adına nasıl karar vereyim Zeynep? Hayat senin hayatın ama gelirsen eğer kapım sana açık biliyorsun. Gelirsen deme işte. Gel de, benimle gel de. Neden? Arda, ben seni arkadaşım olarak falan görmüyorum. Bu rolü oynamaktan, buna mecbur kalmaktan sıkıldım artık. Ben seni seviyorum. Allah'ım bayağı söyledim. Bayağı söyledim. O kadar uzun zamandır içimde tutuyorum ki bunu. Şu an çok utanıyorum. Ama rahatladım da sanki. Zeynep. Dur, dinle, hiçbir şey söyleme. Şu kadarcık bir umut var dersen... Diyemem Zeynep. Diyemem. Hoşça kal. Ulan her demden teki gibi kokmuşuz ha. Ayıp olacak kadına. Canan. Allah belanı versin senin. Canan. Canan ne yapıyorsun o silahla? Canım, ne olur yalvarırım, korkuyorum. Korkma be. Aa, sen mi bana sadakat yemin ettin? Evlilik cüzdanında senin imzan mı var? Ne korkuyorsun? Canım, ne olur kaldırın şunu. Korkuyorum diyorum, yapmayın ne olur. Korkma. Bak, esas korkması gereken kişi orada. Ben bunu vurmaya geldim. Canan bırak şu silahı, bak bir kaza çıkacak sonra. Kaza dediğin yanlışlıkla olur Halil. Ben ne yaptığımın gayet farkındayım. Vur lan o zaman. Vursana. Ha? Vursana lan. Vursana. Vur da şu 25 yıldır çektiğim işkence bitsin. Vur kız, vursana. Bir günden bir güne sevildiğimi hissetmedim ben. Kimselere diyemedim ki benim yanımda dağ gibi kocam var. Senin pisliğinle, adiliğinle, senin arkanı toplayarak, seni kollayarak geçti benim ömrüm. Senin ölü bir kadına duyduğun aşkı taşıyarak geçti benim hayatım. Esas sen benim katilimsin. İmdat! İmdat! Sen bana bir ömür borçlusun Halil. Bu akşam buraya bu hesabı kapatmaya geldim. Seni yeryüzünden silmeye geldim. Hop. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Kızı komaya mı sokacaksın? Önce hadi. Toprak, Hadi. geldin mi? Hoş geldin. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Tabii önce hatırlamam lazım. Yok, hatırlayamadım. Gel Hadi yürü. burada aklıma. Hadi. Gidiyoruz. Dur, tamam. Gidiyoruz. Gel hop. Ne yapıyorsun Ece? Toparla kendini. Tamam. Toparlarım. Ama benim de bir şartım var. Beni affedeceksin. Ece seni eve bırakacağım. Toprak, benim bir evim yok ki. Benim bir evim yok. Ece seni nereye bırakayım? Bak bütün gece seninle uğraşamam. Biliyorum. Biliyorum, ben çok iğrenç bir insanım. İhtiraslarıma yenik düşüp sana iftira atacak kadar iğrenç bir insanım. Ama çok kıskandım. Ben seni çok kıskandım. Sadece kıskanmak değil, hasretimden çatır çatır çatladım. Toprak, Gonca ile o kadar yakışıyorsunuz ki.
Sen olsan sen de kıskanırdın. Özür dilerim, affet beni. Tamam, özür dilerim. tamam dur düşeceksin. Necati. Ben iyi değilim. Çok başım dönüyor. Biraz oturayım mı şuraya? Geç hadi. Bana soda limon söyler misin? Çok midem bulanıyor. Tamam bekle burada. Tahir Bey. İyiyim iyiyim. İyiyim merak etmeyin. Tahir Bey lütfen böyle gidemezsiniz bir anda. Neden gidemem? Giderim. Merak etme. Bakın yalvarıyorum ne olur. Kendinizi düşünün. Gonca'yı, kızınızı düşünün. Tahir Bey o siz olmadan yapamaz. Siz böyle bir adam değilsiniz. Benim gitmem lazım. Ben burada fazlayım. Hem ayrıca kızım beni sevmiyor. Gonca babasız daha mutlu. Ha? Hadi. Tahir Bey bari bu halde araba kullanmayın. İyiyim. Ben gayet iyiyim. Sorun yok. Siz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Toprak'la kulüpteyiz. Sen de gelsene. Toprak Atabey'in güvenilirliğini test etmek için harika bir gece değil mi sence? O hodri meydan Ece. Bu ne demek şimdi ya? İç şunu. Hadi. Nereye? Hiç. Gonca'yı bırakıp gidecek misin Tahir? Gülümser. Gonca'yı bırakma sakın. Ben onu sana emanet edip gittim. Ama sakın bırakma kızımızı. Biraz daha iç. İçemeyeceğim Toprak. Çok midem bulanıyor. Ece kalk. Ece kalk hadi. Ece, telefonun nerede? Deniz'i arayacağım. Şifren ne? Ece. Doğum tarihin mi? Şifren ne? Hatırlamıyorum ki. Sen benim doğum tarihimi hatırlarsın. Canan bak bu işin tadını kaçırmaya başladın ama sen ha. Bu iş öyle silahla külahla halledilecek bir şey değil. Hadi bırak şu tabancayı elinden ya. Bak Allah muhafaza bir kaza maza çıkacak Canan. Sana mı soracağım lan ne yapacağımı? Hı? Canan bak bu işin tadını kaçırdın ama. Daha ne kadar tutacaksın beni burada ya? Ha? Söyle. Daha ne kadar duracağız burada? Canım ne kadar isterse o kadar tutacağım. Canan bak o Pınar çoktan polise haber vermiştir. Gelir şimdi polisler. Hastasın sen. Duydun mu dediğimi? Sen bayağı hastasın Canan. Tabii. Sen tedavi olman lazım. Senin
Hastaneye yatman lazım Canan. Sen bana deli mi dedin? Sen bana deli mi dedin? Canan bırak şunu. Bırak dedim sana. Bırak. Ece. Ece hadi kalk. Ece. Hadi kalk. Kalk toparla kendini. Hadi kalk. Aşkım. Seni otele bırakacağım hadi. Ne yapıyorsun ya? Öptüm. Ah Gonca. Gonca ne gördüm bilmiyorum ama bak bu yine yalan söyledi. Sarhoşum dedi. Ay lütfen bu meseleyi kendi aranızda halledin. Eşim çiftlerin arasına girilmez değil mi? Gonca. Hep aranızda olacağım demiştim sana. Hep olacağım. Hep. Gonca yapma. Bitti artık. Gonca bak benim Hiçbir şey söylemene gerek yok. Ece'nin yine kötü kurgulanmış bir oyun olduğunu biliyorum. Tamam o zaman yüzünü niye çıkarıyorsun? Çünkü sizi görünce bir şey fark ettim. Kendimi biraz olsun tanıyorsam eğer ben bu ilişkiye razı gelemem. Bak senden rica ediyorum. O güzel günlerimizin hatırına. Tertemiz kalsın o güzel günlerimiz. Tamam mı? Bak bu şekilde devam ederse o hatıralar da bitecek. Bir dakika. Bu ne demek ama ne olur? Sana bir şey soracağım. Ece'nin hayatımızda olmadığı bir gün söyle bana. Gonca. Bir gün söyle ya, bir gün söyle. Ha? Ya haftalarca aynı evde kaldınız. Bir şey söyledim mi size? İtalya'ya birlikte gidecektiniz Toprak. Ben bu hikayeye bir şekilde devam edemem. Bir hikaye falan yok ortada. Bak beni buradan aradılar. İşletmecisi aradı. Çağıralım, soralım. Çok kötü dediler, sarhoş dediler. Ben bir şey olacak diye. Yoksa ben buraya hayatta gelmezdim. Bugün sarhoş diye aradılar, yarın hasta diye arayacaklar. Öbür gün seni özledi diye bahanesi olarak ortak arkadaşlarınızı kullanacak. Bilmem ne doğum günü için arayacak, toplantılar için arayacak. Bitmeyecek. Hayır Bitmeyecek. Yapma Gonca. Bak biz birbirimize söz vermedik mi? Her ne olursa olsun seveceğiz birbirimizi sonsuza dek diye. Evet söz verdim. Söz verdiğim için yapıyorum bunu. Seni sevmeye devam edebilmek için hayatından çıkıyorum. Yolun açık olsun.